atakami śpiewają Henryk Wilcarz i Tomasz Reimer. Zaczynamy. A publiczność tańczy i kiwa się rytmicznie. Rączki do góry, proszę Państwa, bawimy się. Każdy ma swoje zdanie i przebić nie może się zgoda. Proste zadaję pytanie, do czego nam służy woda? Do mycia, do picia, do w razie pożaru użycia, do lania, do brania, do wodzie fajnego pływania. Żeglarz przykład nam powie, że po to wymyślił ktoś wodę, by po niej pływał żaglowiec, by przeżyć morską przygodę. Do mycia, do picia, do w razie pożaru użycia, do lania, do prania, do po niej fajnego pływania. I publiczność śpiewa. I w prawo i w lewo kołyszemy się. Łapiemy się pod rączki na krzesełkach i kiwamy się w prawo i w lewo. A rybak natomiast uważa, że siecią wygładza fal grzyby, że woda to żywioł żeglarza, że głównym mieszkaniem jest ryby. Do mycia, do picia, to w razie pożaru użycia. Kiwamy się, kiwamy. Do prania, do po niej fajnego pływania. I wszyscy głośno. Cały rynek śpiewa. I powie ci strażak w mundurze, że jest to dla każdego. Woda, kochani, nam służy. Naprawdę tak. Naprawdę tak. Naprawdę tak. Naprawdę tak. Naprawdę tak. Do wszystkiego i do mycia, do picia, do w razie pożaru użycia, do lania, Cały rynek śpiewa. do po niej fajnego pływania. I la la la, to wszyscy już potrafią. Wszyscy razem. Henryk Wilcarz, Tomasz Reimer.
Reimer i Wartaki. Proszę Państwa, hełm i mundur posła Lucjana Pietrzyka, wypożyczony. I pasowy.